Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Gwrth-ddeilliad a Theorem Sylfaenol y Calcwlws. Gwrth-ddeilliad, gwrth wneud differi. Os ydym yn gwybod beth yw ffwythiant y graddiant o unrhyw gromlen ar gyfer rhyw sefyllfa penodol, efallai byddwn angen gwybod beth oedd y ffwythiant gwreiddiol. Ar gyfer hyn, mae angen gwrth wneud y differi neu darganfod y gwrth-ddeilliad. Enghraifft, os ydy gwybod bod ddeilliad x yn haflu 3x sgwâr, o'r gwybodaeth am ddifferi gallwn weld os y byddwn wedi dechrau gyda y yn haflu x cube, byddwn nhw'n wir wedi cael ddeilliad x yn haflu 3x sgwâr. Ond mae yna broblem. Beth os byddwn wedi dechrau gyda y yn haflu 3x x cube plus 7? Byddai differiad hwnna hefyd yn rhoi y ddeilliad x yn haflu 3x sgwâr. Mewn gwirionedd, os bydd c yn gysonin, a wnawn differi y yn haflu x cube plus unrhyw rif c, byddwn ni'n cael ddeilliad x yn haflu 3x sgwâr bob tro. Felly, os ni'n gwybod bod ddeilliad x yn haflu 3x sgwâr, fe allwn ddweud bod y yn haflu x cube plus unrhyw rif c. Ac mae x cube plus c yn wrth-ddeilliad am 3x sgwâr ar gyfer unrhyw gwerth y cysonin c. A defnyddio'n y dywediad rhyw gysonin mympwyol ar gyfer c, neu llwch chi jyst gweud unrhyw gysonin c, rhif cyson sydd dim x yn yma. Na'r Theorem Sylfaenol y Calcwlws, neu Fundamental Theorem of Calculus, a mae yna sawl math o theoremau sylfaenol gyda ni mathemateg. Allwch chi wylo ar Wikipedia i weld y greifftau ohonyn nhw. Pam mae angen theorem sylfaenol y calcwlws? Wel, mae hwn yn dweud wrthyn bod yna gysylltiad rhwng arwynebedd o dan gromlen a elwir yr integrin a differi. Ar y diagram, AX yw ffwythiant sy'n rhoi arwynebedd o dan y gromlen rhwng 0 hyd at gwerth x sy'n ar y chilyn x. Felly, y ffwythiant AX yma sy'n rhoi'r arwynebedd i ni lan o x lan hyd at bwynt x. Edrychwn ar yr arwynebedd mewn coch yn y diagram, y darn yma. Felly, mae f of x gyda ni. Os yw x dyn ni yma, mae gwerth lan i'r top y petrial yma sy'n goch mynd i fod yn fx. Ni'n cymryd darn delta x o y lled yma, felly mae x plus delta x yn ei fyna, a bydd y uchder hwnna yn mynd i fod yn fx plus delta x. Felly mae dyn ni doi petrial yma, yr un coch a'r un lan i top yr un gwyn. Yr arwynebedd dan y gromlen lan i x plus delta x, sef y gromlen i gyd o 0 hyd y pwynt x plus delta x, bydd a x plus delta x. Felly arwynebedd y darn o'r gromlen yma gyda lled delta x yw a x plus delta x, sef lan i'r pwynt yma, minus a x, sef lan i'r pwynt yma. Felly dyna arwynebedd yr darn nid y petrial, y fel trapezium yma sy'n rhwng x a x plus delta x. Felly ni'n gallu gweud bod fx, sef hyd hwn, lluosi delta x, sy'n rhoi petrial coch i ni, yn llai na arwynebedd a x plus delta x minus ax, sef yr trapezium lan i'r triongl bach na, neu lan i'r gromlen ar y top, a hwnna hefyd yn llai na fx plus delta x
lluosi delta x, sef arwynebedd y petrial lan i'r linell sy'n triongl bach gwyn ar y top. Felly mae'r arwynebedd yna, yr arwynebedd y petrial coch, yr petrial coch plus y triongl, a wedyn ni yr arwynebedd y petrial lan i top yr triongl gwyn ym ni roi'r yn anhafaleddau yna. Cofiwch, mae gyda ni'r gromlin yma yn mynd lan, felly gallai fod y gromlin yn dod lawr, gallai ni fod ochr un, ond bydde fe'n sorto un yn mas pan bydde ni'n gweithio fe mas. Rhannu pob ochr gyda delta x, felly mae fx, sef uchder i'r pwynt yma, yn llai yna y mynegiad yma, sef yr arwynebedd hyn, rannu dy delta x, sy'n llai yna yr uchder yma. Felly, ni'n gallu gweld nawr, mae'r darn canol un beth a differio egwyddorion sylfaenol. A ni'n gwybod bod terfan fx plus delta x, sef hwn, fel mae delta x yn mynd yn llai, yw fx. Felly, fel mae delta x yn mynd tuag at 0, terfan fx plus delta x yw fx. Felly, terfan y darn canol yma yw o egwyddorion sylfaenol, a dashed x, y ffwythiant a wedi differu. Felly, o'r ddau yna, fx a fx plus delta x, terfan fx plus delta f yw fx, felly terfan y darn yma yw fx hefyd sy'n hafel i a dashed. Felly mae'r ddau yna yn gyfartal. Felly differiad a yw f dash, differiad a yw f. Felly, ddarganfodd y ffwythiant ar gyfer yr arwynebedd o dan fx, rydym angen darganfod gwrthdeilliad fx, a gelwir hyn hefyd yr integrin amhendant. Amhendant os chys ni ddim yn gwybod lle mae x. Lle mae x yn dod iddo. Felly, ni'n gallu gweld bod y differu a dod o hyd i'r gwrthdeilliad yn gwrthwneud i gilydd. Darganfod gwrthdeilliad x i'r pŵer n. Y reol cyffredinol ar gyfer differu x i'r pŵer n, gwyddwn o waith blaenorol, os dyw yn hafel i x i'r pŵer n, mae dy x yn mynd i fod yn nx i'r pŵer n minus 1. Beth ni'n neud yw ni'n llosi yr mynegiad gyda'r pŵer a wedyn tynnu 1 o'r pŵer. A dull gweithredu yw llosi gyda'r pŵer a wedyn tynnu 1 o'r pŵer. Felly ni'n dechrau dy x i'r pŵer n, llosi gyda'r pŵer a wedyn tynnu 1 o'r pŵer. Gweithio eisiau nôl hwnna, yn lle tynnu 1 o'r pŵer, ni'n adio 1 i'r pŵer, a wedyn yn lle llosi gyda'r pŵer, ni'n rhannu gyda'r pŵer newydd. Felly, os oes da ni x i'r pŵer n minus 1, gweithio eisiau nôl, byddwn ni'n adio 1 i'r pŵer i gael n x i'r pŵer n, a wedyn ni rhannu gyda'r pŵer, cael gward yr n ni'n rhannu, a ni'n cael x i'r pŵer n. Os byddwn ni'n dechrau gyda'r x i'r pŵer n, yn lle hwn, byddwn ni yn x i'r pŵer n, adio 1 i'r pŵer, x i'r pŵer n plus 1, a wedyn rannu gyda'r pŵer newydd, felly x i'r pŵer n plus 1 dros n plus 1. Felly, gallwn gasglu, mae gwrthdeilliad x i'r pŵer n yw x i'r pŵer n plus 1, rhannu dy n plus 1. Cofiwch bydde angen adio cysonyn pan ni'n creu gwrthdeilliadau yma. Enghraifft, ffwythiant a gwrthdeilliad. Felly, os oes x i'r pŵer 5 dyn ni, ni'n adio 1 i'r pŵer, a wedyn rhannu gyda'r pŵer newydd. Felly'r gwrthdeilliad ar gyfer x i'r pŵer 5, bydde x i'r pŵer 6 dros 6, plus cysonyn. Ar gyfer x i'r pŵer hanner, bydde gyda ni adio 1 i'r pŵer, felly 1 hanner sy'n 3 dros 2, x i'r pŵer 3 dros 2, a rhannu gyda hwnna, rhannu dy ffracsiwn, byddwn ni'n rhannu dy 3 dros 2, felly yr un beth a lluosi gyda 2 dros 3, felly bydde gyda ni
2 dros 3 x i'r pŵer 3 dros 2 plus cysonyn. Ar gyfer 3x i'r pŵer minus 5, mae'r 3 yn sefyll fel mae e. X i'r pŵer minus 5 adio 1 i'r pŵer. Felly 3x i'r pŵer minus 4 a rhannu popeth gyda minus 4. Felly minus 4, lle ni'n cymeryd y minus mas. Felly minus 3x i'r minus 4 dros 4. Neu, lle chi weid, minus 3/4 x i'r pŵer minus 4. Felly a cofiwch add cysonyn. Na ddiwedd y cyflwyniad bach yna.